Күн сирин көрдөрбүт күн күбей ийелерин, амма луугун эккис чакырын хилигин алыктоого, үлө бетерээне, герой ие Галина Михайловна Яковлеваны, ытык агуун сагын толбуду билүүнен, эс сурактариттен эгардалийлер таптыр чугас жана. Эн бигини улаатыннаран, үйрэттерен, олоққа белемнәг жаноңорон ийден тахар быккар. Курутун биеги туспудугар кахаллан, билигин дааны көмөлөһө олороргор. Сеннергин көрсө сылжаргар, улахан мақталбытын билдерэбит. Иккис чакыр жысаатыгар ырсылларга тахарылаакты көлелен, сүйүһү көрөн, олоққор элбек үлени үлелэбит кеһи болагын. Бачоттаах сыңняланңар чегиен чепдик дуру буяны, сеттерин ситихилеринен үрдө көтө тураларыгар. Агабытынан Ким Семенович Тын сүз саскытыгар кие өйдөһөн өйөһөн сыңняланнык олорургутугар багара биттен үтөөнү түстүүлөр оголоро Лукиннар, Захаровтар, Сергеевтар, Яковлевтар, Писоновтар сеттере. Сырдык күн
Gün köldürbüt, gün kübey iyelerin, ar toyon ağaların, ebelerin, ehelerin, Aksinya Igorovna onna, Ivan Mikhailovich Jirkovtarı, sürekterin kol babutlara bihem bir sılı tolbut kerebeliye günleri ümitünen eğaddeliyiller, oğuları onna siyenlere. Süs süsten öyünsün, sübe sübeni öydühün, güere cürük tenen beye beyeni sitersen, gün illeni bilbekke oğulur bu tuğgar diyen süyden kötön bir emgin. Ахта саны турок бут алаха жебит сырдыгын, аламай оп бут сылаахын амарак санаагыт сыжайын, өйдү саны сыжек бут санаагыт үтүөтүн сүрэккит истин ейидин, ген таптал мактал тылларын күндү көмүз жоннургар аныллар оголоро сиенлери уонна кос сиенлерим. Bülü uluğun ügület nihiligar olurur kündü canların, üle bitirenlere, iyilerin ügület orta skolatıgar bibliotekarının internetke nyanyinin ırsıllarga ütü sobas tahtık ülelevit, bilginde üleli sıldır ülehit Lidiya Vasilyevna Petrovanı. Ağalatır ağaların fizkultura çutalının ırsıllarga ülelevit uçutallar uçutallara, küngül tüstuğa saha sısır absolutne чемpiyona, kapsağayga sport mastera Anatoly Mikhailovich Петрову сүрәхтәренен сөбүлеген, карахтарынан таптаган, ыл болан олор бутары бейген сыллах өбүлөйдеринен, ис сүрәхтәреттен эгәрделейлер, барагай мақтал, остыват таптал ийлэх тылларын анылар. Дүйт оғыну төрөтен 11 сеннәхтер, дүйт қос сеннәхтер. Тапталлах әбәбітігер, әбәбітігер, өссі дөр сылларға бұқұрдық бір батчы, оғыларғыт, сеннергі тапталларғар ұғыттанан ұғынлық, жылықтық оларғыттығар бағарабыд. Үрдігітіттен үргір үргүй бәдін, амнығытыттан аргар аргүй бәдін, ұры ұллас бәдін, сырылатчы сылығыт, олыс күйіске таптығыт келдер іс сүрақтан аймақтара оғылыра сеннері. Kanuru cekereken cılgatın Karagım karata keriyete Karistan keretçi tutamını bu kurduk Ucuru salgan bara turuk İkki sürek denge teben Üst sürek günü kör bitim Kene bitim bastaki Haradibini onna yeribin Kör bit camar ılan toyabın Kindi teren biter Dongu yer sürekter İngev sikter canım Eye hep olanım İya vanna ağa Mahtali meyye hey Yere kete kefser İdik bir canlarım Kütkü bey eye gısminiyem Kuvalı kılbayan olur Yüngür sütler canım, ehye ha kononum
Майгылах маанытта үлеһи түтүете күндүк иһилерин Сахар Республикатын үрэхтээнин үтүлэх үлеһите Российская Федерация Уопсы үрэхтээнин бочотта үлеһите Сахар Республикатын сударствунай слууспатын уанна үрэхтээнин туйгуна Елена Николаевна Колосованы алтуын бес састах үрүлэх бүлүйнен итийтик истинлик эгэдделилер бага сана бастыгынан ыллар. Эн кин холку көрөс күнэн көнө көрсүй майгыгынан барыбытын курутун сырдыкка үтүйөгө кынаттыгын. Бийге тоспутугар күннете камнигынан дериң тык табылы тапталы үескетеген. Олокка эрели кере сырдык сананы сагагын. Илле хейле холугарын атчылыгын. Чегиен чемдик дурубияны сирүддүгөл бар бары керени сырдыгы үтүйөнү жолло сургула кугун олугу багарабыт. Таптыбыт, кен туттабыт, ыга куабыт, сыллыбыт дилер. Елена Николаевнага кергене оголоро, сиеннере, балтылара, быраттыра, кииттере. Күндүтүк саныр күн күбей иелерин, тапталлаах кергенин, тылгыны осколатын алын сөйөк кластар учуутала, Российская Федерация үрагрейтин бачоттаах үлэхите Светлана Филипповна Мосованы 6-15 сахын толбут керебелие күнінен агарделилер, сөйөгі сылаахынан угуттур, духаны маньятар, эхирақ тыллары этеллер. Мэлджи жол кынаттанан үйрі көте сырыт. Алмаз тасты кытанақ дұрғбиялақ болден баға санабытын әтәбеткелер тапталлақ кергені бүліттен ғынттан оғылыра. I'm
Ama gün sırdığın belakte bit aybıt ağır toyun ağaların suntar uluğunun künnek künden heliger olurur üyetin tuharı temir köle uruğulugar Irak çuga sayanına uluğun anabıt beteren suapları Gennady Mikhailovich Lvovu altın bes saan tomtoyot olbutunan tölkülök tölevüt gününen istinlik ağaddeliller uru aykaltılların yüren dolguyan turan eteller. Gennady Mikhailovich ütüye suvastahtı körsüllerge oluqta, jaltıga, balıyağa suvapardan, neyle kirib olbaqka, uluska, terebi tügü sıksalla bığılarga, sualayanlarga barar keler epiyetin əste xülyağısı dibıta. Onu tüktük sığan alan, elbeğ başotuna gramatalar, mahtal suruqtar tuğulurlar. En kolubur buğalar johun oluqqınan ülüsken üleğinen, semey könüm aygıgınan, ütüye sanağınan, jonga sergeğe ıtık tabılı ılığan ılağın. Ulahan Jekerken Satabullah ağa bağılığa durda haqqa kiyete boğulan, qaistuva tutan ınaq süyünü deletçi yiğiten boltan alttan, sınyanarı bilbekke ülelen qamdan oğulurgun ataktırgar turuaran, üyerekten, ülehet ığıl jonun orton, iyebetin Lubov Simeonovnanı kıttı, süy-süyüs kütütten öncüsün kün bügünü gəddere barıbıt tuzputugar kıhallan süyre kötası jargıtıttan çollu nabıt, mumura soğuk mahtanabıt. Ытык кебитигер дурубай чөл турукта буларгар бага санаан баргара соргулак санаан салалла кере санаан кескиллене ыра санаан ыпса турдун диен бага санаа бутен этебит олоң жолунан толору үйдүйнен ситери буллун оголорун сиендери миннегес мечеддеринен тапталларынан угуттанан жонуң серген ытык табылынан канаттанан угуннук да угуннук олор баянайын арыяллы айыгытын арчылы сырыттын диен Баға сана бастыңын әтебі дейлер, бары түйіні күтті, кергені, жүкіз қайттан, ұғыс алдантан, күнде әттен ұғалаттара, кіргіттара, кейіттара, күті әттара, сенлерім. Аяң суал атырғылар, үйнім қоту, атым сетін жүгіттер тәттімігер. Бұйтарым мүн кеген әйен үрі дейін, аяң үрбін ордоро бұн. Ойоғыстан одулар ағыр титтер, Менірі абар күтті әңір көгел жиен, Сыдам аян тәттімегер кирәннер, Тәң әттінар күру доқтар. Сәгір тәйбер, диәтті әтпен сәрәйен, Чөгі үйім оғы қотой селлері, Чекте қарға туяқтара, Нәқтік тәбін әлдәр Оны тәңе мен ұлыбын Ақтылғаным үйретін Аласы ортаттының керен ағар Үйрі әлдір тоғойдарын бұғат үйәр Үйтіне кене кәрі әлі ұғын солу Үрақта оғойар Олын орқа үңір алар ұраларым Алокка укуялар олонорум Түркен аян тәтимегер киллерендер Мигин онна күтәлләр Сәгер тәйбәр, тиәтәй әтін сәрәйә Чөгөйім, оқ-қорда сиәлләрі Чүкті қарға, туяқтара Тәтім нәқтік тәбін Ақтылғаным үйретін Аяң солатыр қылар итнім қоту Атым сетін жүгіттер тәттімегер Бұйтарамын кеген аяң үйретін Аяң үрбін ордоро бұн Ақтылғаным үйретін
Тапталлах кергенигер, амарак агаларыгар, үтүү мааны эхэлеригер, аллара бестэх олохтоого, из жыла министерствэтин бетерэне, астапка асылжар милиция подполковнига, үле бетерэне, Алмаз Эргенбанга үлелир, Степан Гаврилевич Зыковка, ымайын сүрбе 6 күнгер, 6-11 сағын толбут жоро күнінен истин агарделерин тердэллер. Кин туттар күндүк ебитигер чеген чебдик дробыяны, кергенен оғылырын, сеннерін тапталары гарбуттанан ұғыннып жоллақты коларын көрбағарабыд. Бияқа тапталын, камнелақ сығынын, үтеу көмін, өйбіліңгін барға мақталбытын дердебіт. Барбытыгар өйбіл тілақ болан, өссі да ұғыннып жоллақты коларын көрбағарабыттен кәрені кәрәлілер, кергене оғылыры кейді үтеуеті онна сеннері. Уху, аяны тутамлы Бутурда ола устугу Букурдары пыхарамы Кухағаттан кечігей Куру тутыры тутамлы Арас соллар кәтүбе, аят дейбе, аят дейбе. Онтан мен ақсығу отуға, олық бұнта бере тұраппы. Бар жолым ұнурал олағу, барамма тұғырту сүйені. Қайдақтарда қалым бұрыйтта, Қайдақтарда сүті бұл жатта, Қайдақта қараға балырта, Қарыстыя қатқалы тұстақты, Қарыстыр қатқалы аналақты. Өйөлде қарақта Түңге бейіттен кәдейлі Қара жайда қоқсан ала Қарақтарға әләкдейлі Сауағымдан жәләбәді Себек бұлча ұйлада Қабара Онтон мен ақсығу отуға, Олық бұнта бере тұраппы. Бар жоным ұңдурал олағу, Барамма тұғырту сүйені. Қайдақтарда қалың бұрыйта, Қайдақтарда сүті бұл жатта, Қайдақта қараңа балырта. Оттон мен ақсығу отуға, Олық бұнта бере тұраппы. Бар жолым ұнурал олағу, Барамма тұғырту сүйені. Қайдақтарда қалың бұрыйта, Қайдақтарда сүті бұл жатта, Қайдақта қараңа балырта. Қарыстыр қаққалыр аналар
Ün serin kördürbüt taptır gün kübey iyelerin emelerin Margarita Vasilyevna Banderovanı Altun saan tolbut ütüğü manı gününün iş sürektirittene gaddeliller Samay kere samay ütüğü sanalağ çugas kiyelergen bu kudduk edeliler. Begini bübeyden, yiğiten, yürettiren atak pıtıgar durur bu tütüğeri sirge diye sügürüye bit, mahtal bastığın etebit. Kün tene kihibitiger kıtağınak durubiyanı, bilingin kurduk eder di duğanı, indikitin de üssü, ügü sıllarge en olokkor yürü kötü, jol sorgu toz koydun. Barı tütüğer, istin sığınlar, sılas taptalgar mahtanabıd diyen, İstin ilcitlerini talar, oğuları Balşakovtar, Ivanovtar, Cekergen.